silingi 500, na ndũkathaũkĩa mbesa nini kwĩ silingi 20, ĩla nini vyũ nĩ 20. Na yu kwa yu, nĩendee na kwĩkĩa andũ ma silingi 40 mbesa, na nĩtialĩtye o slots, na neekĩa andũ 22. Na yu nĩsisya ngona andũ 11 already nĩmakwatie 9000. Nĩkĩ? Nũndũ nĩenda kwamba kũsisya ala matakwataa i mbesa. Ethĩwa nĩwĩsĩ ũthaũkĩte na ndwakwata mbesa, wĩna silingi 40 ta Dorcas Linge, wĩna silingi 40 ta Violet Musa, wĩna silingi 40 ta James Ndungi, thaũka yu silingi syaku 40 iũnengeleelye mbesa. Mwĩthukĩĩsya katĩ ĩngĩ ya kwĩkĩa 40. Vai mwĩthukĩĩsya wĩkĩte 40 so far akalea ũkwata mbesa. Nakwĩa till number nĩyo mũsema ukweli ũmũnthĩ. Nenda kũnenge andũ atano peke yake ma silingi 200. Mwĩthukĩĩsya yu twĩsisya andũ ma 200. Na tweteelangĩte andũ ma 40 mamine kwĩkĩwa mbesa. Ethĩwa wĩsĩ wĩna silingi syaku 200, 200 mwĩthukĩĩsya vate ndĩi, wĩkĩwa 25,000. Na nĩenda andũ atano ma silingi 200. Nĩenda andũ atano ma silingi 200. We need kuseva katika M-Pesa. Lipa na M-Pesa, nimebuy goods na till number wĩkĩe 7117009. Till number ya ũmũnthĩ yĩtia kĩla mwĩthukĩĩsya ũtũaa ithaũka na mbesa. Yani ndwathaũka ũkaya, ona ala maĩ nĩmekwĩtũngĩlĩla nũndũ we need o kũelewa till number ĩno mpya nĩyo yĩva. Till number ya ũmũnthĩ nĩ 7117009. Andũ ma 200 meiva? Wĩ vau na wĩna silingi syaku 200. Wĩ vau na wĩna silingi 300. Wĩ vau na wĩna silingi 400 kana 500. Ndwĩ mũvinge nũndũ saa sya kũya mbesa nĩsyo ii. Next nenda kwĩkĩa andũ ma silingi 20,000 mbesa. Neteelete andũ ma 25, nĩenda andũ ma 20. Ethĩwa nĩwĩsĩ wĩna 200 maku ma mbee, nĩenda andũ atano, 200 na andũ atano, 200 na andũ atano. Na bado ndinesa kwata mwĩthukĩĩsya wa mbee wĩna silingi syake 200. Semba katika M-Pesa, lipa na M-Pesa, na buy goods, na till wĩkĩe 711. Ĩndĩ mwĩĩgania ata? Katika M-Pesa, lipa na M-Pesa, na buy goods, na till number, wĩkĩa 711709. 711709. 7117009. Ethĩwa wĩsĩ wĩna silingi syaku 150. Mwĩthukĩĩsya ũla wĩna silingi 150, 150. 150 nĩenda andũ 10, ikavikĩte saa 11. 150, silingi 150. Na wĩ ũmũnthĩ, ona ũla ũkwĩkĩa silingi syake 500, ndalea ũkwata mbesa. Yu neteelete andũ ma 200, andũ ma 40 nĩenda ũkatiangĩe. Tambanja na mĩtũkĩ ethĩwa nĩwĩsĩ wĩna silingi syaku 40. Nũndũ andũ ma 40 bado, bado andũ ma 40, nĩvatialĩte andũ kenda ma silingi 40. Nĩvatialĩte andũ kenda ma silingi 40. Ethĩwa nĩwĩsĩ wĩna 150, thaũka imũatĩanĩe. Ũkosya wa till number ĩno no ũmwe. Ĩla nakwĩa ũthaũke na silingi 200 na weekĩa, ndwĩlea ĩkĩwa mbesa. Though andũ ma 200, atianĩai, atianĩai at least nĩkwate andũ atano ma silingi 200. Isu nĩ 25,000. Na walea ũkwata mbesa waĩlĩte ũndavya immediately, nĩ kana ngaatĩĩa ũkekĩwa mbesa right away. Lakini nĩnĩsĩ kesi sya mũthemba ta ũsu syĩtha syĩ nini, nũndũ kĩla ũkũthaũka nakyo nĩkyo ũkwĩkĩwa. Ethĩwa nĩwĩsĩ wĩna silingi 150, mwĩthukĩĩsya wa 150, 150, wĩkala vaa nĩ kana neteele nĩnengane 20,000, wĩthi katika M-Pesa. Andĩka till number ĩno mpya vandũ. Till number ya ũmũnthĩ nĩ 71709. Producer amina ũmbĩa, nĩ lasima mũndũ wa 200 ekĩwe mbesa. Nĩ lasima mũndũ wa 150 ekĩwe mbesa. Nĩ lasima mũndũ ũla wĩna 40 ndatĩka ĩno, 40 nĩ 40. 40 yaku nĩ kũnengeleelye mbesa. Vai kĩtumi kĩtuma ũtaya mbesa ii. Mwĩthukĩĩsya ũkwĩtwa Lilian Ngũmbaũ, Lilian Ngũmbaũ, 0702 ĩkathelekela 246, nĩwe wa mbee kwĩkĩwa 25,000. Ũsu etawa Lilian Ngũmbaũ. Mwĩthukĩĩsya wa kelĩ kwĩkĩwa 25,000 etawa Philip Mwasya, 0718 112. Asu mathaũka na silingi 200. 200 natielye andũ atatũ. 200 natielye andũ atatũ. No ũkasiw'a, ethĩwa nĩwĩsĩ wĩna silingi syaku 200, nĩtialĩtye andũ atatũ exactly ma silingi 200, na vai mũndũ wa silingi 200 ũteĩkĩĩwa mbesa. Mwĩthukĩĩsya katiangia no isemba na mĩtũkĩ. Ethĩwa nĩwĩsĩ wĩna silingi 150, vuta ĩkenge yakwa, ũteĩte andũ ma silingi 150. Nana Jane Charles, 0722 255. Athaũka na silingi syake 200, na nĩweekĩwe mbesa. Andũ ma 150 meiva, ũkũna vathimĩasya ĩsaa ya mbee. Lazima tũmanye, ve andũ ma 150 mekwenda mbesa. Ĩsaa ya mbee, ve na andũ ma silingi 150 mekwenda mbesa. Ĩsaa ya mbee, ethĩwa nĩwĩsĩ wĩna silingi 1